Нимедір ол театр? Ол андағ чайаачы тоғыс, хаҷан актёрлар кӧрігҷілерге аймах ойыннар кӧзітчелер. Пістің Россияда ікі культура кіннерінің пасха уғаа кӧп, пасха-пасха орыннар, хайда пос тархыны ӧң пасха чон чуртапча. Аймах чоннарның театрлары аразында читіген саңай алынҷа турча. Пу чылларға театр кӧріндіре кӱс алынып алған паза телекей синінде пос орнын таап алған. Сағамғы даа туста пір ле чарғы ойыннаң читіген театр кидеркідегі театр сценаларында чылтырама маңнанысха чидерге оңдайлығ. Нименең пасталған читіген? Кем пастағҷылары санында полған? Кем ӧӧн халығлар иткен? Прай пу сурығларға нандырығларны театр пайрамнығ чылына чарыдылған пӱӱнгі кӧзідігде табар. Иҷеҷімнің, пабаҷымның хынған оолғы полчабын, иҷем пирген пӧрігімні ӱре иде кисчебін. Айдым, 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 тидір, айдым, айдым, тидірлер. Айдым, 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 тидір, айдым, айдым, тидірбін. Айдым, айдым, тидір, айдым, айдым, тидірлер. Айдым, айдым, тидір, айдым, айдым, тидірбін. Анда Василий Ивановичтің сағызының полған постың чонның, пос тілінең прай кічіг аалларда чӧр кӧзідерге. Юра Топоев, Игнат Кайдачаков, наң мин пазабыс 88 чылда. А хаҷан 88 чылда, хайдағ айда полған ол? А піс чайғызын. Анда кӱскӱзер ойын тимнеп, сығыбысхабыс Таштыпсар, Таштыпсар пар. А пістің Хайдағ ойын полған пастағы? Автобус чох полған. Анда ойын турғысхабыс, ниме, Юра Топоевтің, ниме, «Тохта, айна». Гаврил Гаврилович ол туста «Ленин чолында» редактор полған. Ол піске позының машиназын пирген, шофёрының хадох. Олег Шулбаев, хабарҷы, піспең хада сығыбысхабыс Таштыпсар, Василий Иванович хада, ана пазабыс, ниме, Чыланнығ аалдаң. Олох кӱнде «Пыдырахты» кӧзіткебіс. А піске ол туста полған пастағы пу Таштып аймааның пазы, кем, Афанасий Иванович Кыжинаев. Ол мағат піске полысхан чуртирға, пионерский лагерь Гагарин адалҷаң мының алнында. Анда чуртаабыс. Позы килҷең, пісті кӧрерге, хайди чуртаабыс. Прай хыринаң чахсы полысхан. Ол чылларда хазнада алызығлар пасталып, чонға пос ахча тоғынып, посха сыданар кооперативтер тӧстир оңдай пирілген. Читіген ол оңдайнаң тӧстел парған. Ӧӧн сағыс хакас тілінең ойыннар турғызып, чонға тоғынарға. Пастағы халығлар сидік пирілген. Че чайаачы ӧме пиріктерні прай пос кӱзінең тобырған. Ойыннарны постары пазып, турғызып, аалларҷа ойнап чӧр сыххан. Чон Читігенні уғаа чахсы удурлаан. Аның пу, аның Асхыс районында піске килзе, пу совхозтың директорлары, пу парторгтар прай полысчаңнар. Бензин пирҷеңнер тикке. Пу Калининский совхоз піске автобус пиргеннер. Сыйлап пиргеннер тирге. Автобус одыр парза, килчебіс, тыхтапчалар тикке. А ол туста пу Асхыс районында кем полған, Михаил, кем, Ачитаев пастых полған, пу пожарный именно. Ол автобус киліпче, мотор кил полза, ал пол. Аның шофёр хайди, оларға тикке бе? Пос чонға полызарға тіпче. Мотор пирҷең. Роберт Карпович Кичеев полған, пу Тасхылда, пу Кызласта полған, директор полған. Ол матап полысхан. Анаң пу Чебокчинов Пётр Васильевич полған, пу Ӱс-Чӱлде же директор. Бензиннең матап полысчаңнар. Тоскараков Григорий, пу овцеводта бензин пирҷеңнер. Ниме кирек, прай полысчаңнар. Анаң чахсы полған. Анаң ікінҷі ойын пастаған Юрий Гаврилович Топоев, «Мирҷең оол паза пиргал хат». Анаң Аны Асхыста ойнапчабыс. О, залға кізі толдыра. Анаң соонаң ойнапчабыс Кызласта, залға толдыра. Анаң пір неделя пазынаң кізілер пазох сурапчалар. Ікінҷізін ойнапчабыс. Вот, меҷем ол пір халғаты Асхыста. Пазох залға кізі толдыра. Анаң Кызластаң пазох сурапчалар. Пазох кӧзідіңер. Пазох кӧзіткебіс. Залға пазох кізі толдыра. Асхынах чӧрчелер. А ол туста хакас театры чох полған полар че, ноға иди наа театр, алай наа театр тіп иди матап чӧрҷеңнер, алай? А мында ниме, мин сағынчам, пу ойын Юра Топоев пасчаң пос чонның же, аалдарның чуртазын, хайди чуртапча пістің чон, хормачы ойын аннаңар пасча, пістің чуртас. А кізілер дее кӧп постарын таныпчалар. Ол тіпчелер, мин ме? Я, орта, киртінчелер прай. Пу алыптарның пасчатхан, ол позох, не сағынып паспаан, пос чонның за кӧр, хайдағ син андағзың, прайзы посха тӧӧй ниместер же. Прайзы пасха. Ол иди, аннаңар кізі кӧрзе, постарын танып салчалар. Мин, я, мағаа тӧӧй. Аны ипчілер, аны киртінчелер. Иди пазапчабыс, аны прай чӧрбес аалларда прай ойнапчабыс. Читіген анаң андар маңнаныстығ тоғын парар ӱчӱн чииттер кирек полған. Иди Василий Иванович Ивандаев театрда студия асхан. Андар хакас тілін пілчеткен, артист поларға хынчатхан чииттерні чығаннар. Сағамғы туста ол студиядаң театрда санығ ла кізі халған. Мин автовокзалда турчатхам. Анаң кистімде кізі пахлапча, сизінчем же. Ам сағынчам, хайдағ кізі иди наа ла пахлапча. Айлан килгем, ниме, ир кізі турча. Мындағ сумка полған аның, пу кинооператорлардаң охас. Ам минзер пас килген, ну, сурапча. Тадар тілін пілчезер бе сірер, тіпче. Чын пілчем. Анаң, ниме, пістің, тіпче, ниме, театрзар набираться полча. Студия, палалар, оолағастар, хызыҷахтар. Ол Николай Константинович Тачеев, ниме, полтыр. Василий Ивановичтің хада олар иккелең пірігіс студия асханнар. 28 пала поступать полған. Ам поступать полып сыххабыс, экзаменді пісті ал полғаннар, и, ниме, 1 сентябрьде килерге тееннер. Ӱгренібіс, и сразу тоғынғабыс, нимеде, театрда. Пісті Челбораков ӱгреткен нимеге, сарын сарнирға, анаң чатханны ойнирға ӱгреткен, нимеде, пу ЗЗДК-зында. Анда полған пістің прай ӱгретчеткен занятиелер, прай анда полған. Андар чӧрҷеңзібіс. А Василий Иванович піске ит пирген 59-й училищенің общежитиезінде, ниме, прай палаларға комната итіл пирген, ниме, чуртирға же. Анаң піс анда прайзы чуртаабыс, ниме. Соонаң Читігеннің ӧмезіне ӧнетін ӱгредігліг чииттер хозылған. Оларның прайзы даа пос чуртазын пу театрнаң палғалыстыр салған. Килгенде мин таныс полғам Василий Иванович Ивандаевтең хада. Ол мині ал полған театрзар. Пістің анда даа полған пір театр, орыстарнаң хада. Анаң сығара минің пасталыбысхан театр нимедір анда ол. Ол миге ас пирген, Василий Иванович Ивандаев. Піс анаң хада пол парча, мин анаң, ол мині позының туңмазы чіли санаҷаң. Ол мині кӧніктірген театрға. Анаң ол піс хаҷан ӱгренерге парғабыс, ниме, Ленинград, анда даа город адалған, ам Санкт-Петербург. Ол пісті, ниме, андар ысхан. Ол позы пістің, ниме, курсты, ниме, талдаан, позы иртірген, ниме, ол талдамны, кӧрген, кем парар, кем нимедір, прайда пісті тимнеп алған, сахтап алған, пісті хаҷан піс килебіс. Анаң піс хаҷан килгенде, 91 чылда, аның позының театры пол парған. Тӧстелген ол 1988 чылда. Мин студент полып хаҷан Ленинградта ӱгренчеткенде, тынағ кӱннерінге килгем пеер. Анаң Василий Иванович мині учурас парғабыс. Ал мин че, параңар, че, чоохтазып алаңар, че, мин че театр астым, тіпче. Анаң мин тіпчем, хайда олар анда даа, ниме, тігі, Заготзерно хыринда анда ниме дее полғаннар. Анда мындағ клуб оңдайынаң ДК полған анда. Анда мин кӧргем оларны, хайди олар пастапчалар тоғынарға. 91 чылда Читіген театрзар мин килгем. Василий Ивановичтің, ниме, чахиинаң хоостыра. Піс учурасхабыс Василий Ивановичтің, ниме, ол сурған, килерзің ме, чох па тіп. А мин тігі театрда тоғынчатхам. А отпускха парыбысханда, отпуск соонаң килгенде, кӧрзем, пістің, минің однокурсниктерім анда чоғыл. Алаң ас парғам, сағынчам, хайдалар пістің, курсым че хайда. Исчем, олар Читігензер парыбыстырлар. А мин сағынчам, а мин мында ноға чалғызаан. Анаң оларның ох соонҷа пеер алдыра Читіген театрзар килібіскем мин. И ана иди минің чуртазым Читігенде пастал сыххан. Ӱнеттең пеер Читігензер килерге сағынмаам ӱнінде. Иди киліс парған. Анаң килгендӧк, Тегульдетсер парғабыс концертный программанаң. Пістің анда тадарлар чуртапча, ол Тегульдетский район. Анда тоғын. Василий Ивановичнең хада чоохтасхабыс анда Тегульдетте. Хайдағ тоғыстар идібіс, нименең пастирбыс, хай сархынзар театр чоллап парар че. Анда пістің концертный программа полған. Сарыннар, ниме, анаң отрывоктар спектакльлердең, анаң соонаң, ниме, нимелер пу, баллада чоохтаан Николай Константинович, анаң Андрей Яковлевич сарнаан, Валерий Топоев сарнаан анда. Анаң Афоня нимелер, вроде бы, олар тоже хатада сцена турғысханнар, кічіҷек мындағ отрывоктар. Ну, андағ концерттер чӧргебіс, анда тадарлар чуртапча. Олар идӧк чоохтасчалар, сағайлар чіли. Анаң оларнаң хада чоохтасчабыс, аны, Тегультецкий район, анда саңай тадарлар. Томсктаң сығара, ниме, Тегультецкий районзар суғ, паром кизерге кирек. Андар килгебіс, я, анда. Олар спектакль соонда, ой, концерт соонда киліп, пістің хада чуу чоохтас полғаннар. Парыбысханнар. Анаң аннаң Василий Иванович учухпысхан Москвазар. Киліс парған пол парарға День Конституции тіп адалчатхан кӱнде паза тігі позырахта олар тоғынминчеткеннер, пӱӱн тоғын пастапсханнар. Ӧӧркі пастыхтарға тың на піс кирек чох осхаспыс. А чон позы, чон удурлапча чахсы. Ойынға килгеннер, сірер кӧргезер, хайди килгеннер, хайди кирлері хакастапча, хакас тілінең чоохтанчалар, ортыннары чоохтанминча, чииттер полза пілбинчелер хакас тілін, кип-азах пілбинчелер, анаң андар піс пу пластинкалар, нимелер сыйлығлап оларға. Сала ӱгрет. Минің харам алнында пір кӧзідіг кӧрім турча. Хаҷан Николай Тачеев «Сарығ тууп маймаамны» сарнапчатханда, пір ипчінің харах частары аххан. Нимедеңер ол чоохтаан поларлар, ол харах частары? Ачырғас па, алай ӧрініс пе? Анда мин сағынчам, ачырғас. Мында мин кӧргем, тігі пістің ырҷылар ырлапчатса, паза ойын турғысчатханда, тігі кем, Игнат Кайдачаков хамнапчатханда. Мындағы пу ортын частығ иреннер, нинҷе ӱс-тӧрт кізіні кӧргем, ылғаннар. Ылғаннар. Мин сағынчам, олар хайди-да пір саринаң ӧрінчелер, хакас, олар хакас тіп саналчатхан чон ӧрінчелер, хакас искусствозы піди сағамғы туста хайди-да ӧс парған, а олар хайди-да тастыхти чуртап, пір дее ниме пілбин, постарын ниме салбин, пістің андағ кізі сых полбас тіп сағынчатханнар тіп сағынчам. Анаң андар олар пір саринаң ӧрінчелер, хайда-хайдар. А пір саринаң хомсынчалар. Хомсынчалар постарының чуртастарынаң андар. Постарының мында пір дее культура, искусство тоғынҷызы чоғылназа. Тӧребеен, ӧспеен, ӧскірбееннер, ӧскір полбааннар. Анаң андар мин сағынчам, пу хайди-да пу ікі аралай парчатхан ниме полар. Пір саринаң ӧрініс, пір саринаң хомсыныс. 90 чыллар. Олған тузым ирткен чыллар. пістің хазнаның сидік тузы. Че олох туста, 90-ҷы чыллар пасталчатханда, Читіген тӧстелген. Ідӧк Часханат паза даа аймах чайаачы ӧмелер тӧстел парғаннар. Хакасия культураның чуртазында илееде чиит чайаачылар пос чолын тапханнар, наа оңдайлар асханнар. Кӧптең кӧп чииттер аймах ойыннарда хакас кип-азах кисче. Постың эстрада сарыннарына улам кӧптелче. Олох туста пос кибірлеріне айланыс кӧріндіре парча. Хакас культуразына хатап кӧділчең тус пол килген. Читіген хакас ренессанстың палазы тирге чарир. Чоохтап пирем, ниме, пір хынығ ниме полған. Піс килгеннер Швейцарияның кізілер и кӧрерге иткеннер пістің культураны. Анаң театр Читіген Василий Иванович табырах кирек, ниме, спектакль идібізерге. Сӧстер ӱгренерге маңнанмас ісче, а мындағ сӧстер чох. И піс ал полғабыс, ниме, той, тадар тойын спектакль. Пірдее сӧс чоғыл, просто пас ӧрчебіс. Абалар анда, іҷелер, хынысчатхан оолдың хыс, анаң пӱӱрлер анда, ну, мындағ. Ам ағыл килгебіс, ниме, нимеде, пу Абакан суғ ахча и Енисей, хайда суғ ахча, анда остров пар. Андар ол сіліг чирзер ол килген аалҷыларды андар хығырып алғабыс. Анаң андар килгебіс, піс оларға анда тасхары, ниме, кӧзіт пиргебіс. Оларға понравилось. Ну, олар тіл пілбинчелер. Переводчик, наверное, полған переводчик. Анаң соонаң сағынчам, хайди піс, иди, ниме, Василий Ивановичтің табырах-табырах ханҷа тылы времяға піс раз-раз иди, ниме. Ойын турғызыбыс. Ойын турғызыбысхабыс. И хайдағ даа хынығ, ниме, аны піс аны ал чӧргебіс, алар же ещё. 91 чылда Читіген театрда пастағы улуғ ӧрініс паза улуғ чідіріг. Читігеннің тӧстегҷізі, улуғ режиссёр, хакас чонның сын оолғы кинетін ах чарыхтаң парыбысхан. Че 3 чыл аразына Василий Иванович Ивандаев театрға кӧп ниме ит салған. Иң ӧӧні, Читіген театр хазна статузын алып алған. Театр тӧстегҷізінің сағызын Читігендегілер ам даа апарчалар. Ол теен, ам, ол Василий Иванович теен, ам сірер килдер, ам минің, тіпче, сағыс уғаа кӧп, ниме, ӧрінчем, тіпче, ам сағызым ойлапча, тіпче, ам тоғынып пастирбыстыр. Кізі хозыл парды, профессионаллар килгеннер. Я, андағ, ниме, ӧӧрчіліг сағыстығ факультеттең айланғабыс пеер алдыра. А ол Москвазар парыбысхан. А Москвадаң айланарға киліспеен ағаа. Піс ағаа сӧс пиргебіс, мында тоғынарбыс тіп. Аннаңар сӧс пиргенде паза хыйыстыра парбасха, иди тоғынғабыс. Аның сағызын, аның сӧзін толдырарға сіренгебіс. Ам идӧк тоғын парчабыс. Ол хайди сағынған, пу Читігенні кӧдірерге, чонға сабландырарға, піс аны, пу ол тоғысты апарчабыс. Чарых устағҷы чох Читігеннің чылтыстары даа палаңнабин сыххан. Кӧп устағҷылар алысхан, театрны чабардаңар чоохтар пар сыххан тустар чит килген. Мин пастағызын главный администратор поларға килгем. Анаң сығара тоғынып, тоғынып, ам заслуженный артистха чит полғам тирге. Но мин килгенде, как раз Василий Иванович ӱреп парған полған. Директорға піс кемні, Георгий Иванович Челбораковты турғысхабыс, хайди чоохтирға, хайдағ даа аның заслуженный ады пар, турыстығ кізі ползын. Ол тіпче, мин директор полбаспын, тіпче, піс, тіпче, главное, сірер, тіпче, ниме, чарадыңар, чтоб сірер директорға турғыс салғабыс, а прайзы полызыбыс. Анаң иди директорға турғыс салғабыс аны. Анаң соонда анаң Валентина Васильевна директор полған, Ахтонова. Піди санап, силеде кізі директорлар алыс халған. Балтыжаков Алексей Захарович полған, анаң Золотарёва Алевтина Ильинична полған, Анжиганова Валентина Алексеевна директор полған, Катажеков Александр Иванович директор полған ох пістің. Анаң соонаң піс чӧптестіглеп алып, театрзар Виталий Николаевич Канзычаковты хығырчабыс зе. Режиссёр Василий Иванович парыбысхан. Чыллар полған, сидік чыллар полған полар. Тачеев Коля, ол тоғынған режиссёр полып, ол турғысхан. Анаң Юрий Матвеевич Майнагашев киліп полысчаңнар, Хакас театрдағылар, Хакас театрындағылар матап полысчаңнар ол туста піске. Мин аннаңар тіпчем, мағаа тӧліс тӱскен хайда даа кӱстіг матлама артистернең хада ойнирға. Алиса Алексеевна Кызласова килҷең, Татьяна Андреевна Майнагашева, кем, Алексей Афанасьевич Араштаев, аннаң хада тоғынғам ханҷа. А Елена Петровна Килижекова, ол гримёр, киліп піске полысчаң гримировать поларға. А ол туста гримёр пістің полған Самсон Артоновтың хызы Жанна Артонова. Ол аны ӱгредіп одырҷаң. Анаң піди сағынып килзе, хайдағ матлама кӱстіг артистернең, пілістіг кізілернең хада тоғынарға киліскен. Кем, Самсон Артонов драматург полған ол туста, піске пьесалар пасчаң. Андрей Асочаков ӧӧн режиссёр полған, аның соонда тус читкен хаҷан Андрей Асочаков режиссёр полған. Анаң Андрей Асочаков режиссёр полчатхан туста ол спектакльлер турғысчаң. Іди кӧместең чыллар иртіглеп, анаң іди кӧдіріп парыбысхабыс. Читіген театрның сидік тустар полза даа, ол пос чолын тілеп, чуртасха кӧп наа ниме кир салған. 1992 чылда театрда Чернин Дабаев устанынаң эстрада-цирк ӧмезі тӧстелген. Ол Хакасияда чалғыс ла андағ ӧме полған. Олар, мин сағынчам, театрға кӧп хозым иткеннер. Прай аалларҷа, ааллардаң полбас, пу пасха чирлерҷе чӧрҷеңнер. Хаҷан ахча чох туста пістің планды пір чыл олар ла толдырғаннар. Анаң олардаң на сылтаанда пістің театр пір туста чаппин салғаннар, мин санапчам. Паза ӱс чыл пазынаң Читіген театр айланыс ӧме чол асхан. Соонаң ол ӧменің кӧгҷілері спектакльлерде артистернең хада араласханнар. Андағ чапсых оңдайны режиссёр Михаил Топоев хоос устағҷы Александр Котожековнаң хада киргеннер. Пастағы андағ ойын «Хуға тағ хызы» полған. Кӧрігҷілернің кӧңніне кірген. Пахта, айланыс, пістің ойыннарда прай тіріг музыканттар одырчалар. Тіріг музыка истілче, аннаңар олар ниме, пасха совсем пол парча ойын. Андағ спектакльлер кӧріп, ойыннар кӧріп, наа оңдайнаң пістің Читіген іди турғысхан, и ол туста андағ ниме полғалах полған ещё олар. Полған на спектакльнің позының оңдайы пар. Алза піс, ниме, пірее вот чонның ара спектакль полза, анда чонның сарыннары кӧп полча. Пірее мындағ современный спектакль полза, анда даа килісче піске пірее пазарға, идерге, я. Анаң алза, полған спектакль піс орыс тілінең иткен спектакльді, «Холодная земля», анда киліскен прай пазарға. Но хаҷан кізі, пасха чонның тілінең спектакль парза, пістің кӧглер киліспинче. Чарабинчалар. Пістің андағ зымдық, кӧмес сӱӱ тартхан оңдайлығ мындағ, тадар тілі андағ ох. А орыс тілге пістің кӧг піди чапсыра пірдее кірбинче, чапсынминча. Аннаңар вот іди килісче. Хайда пасчабыс, хайда композиторларның, Сашаның ла нимес, Александр Степанович Саможиковтың сарыннары. Мында, мин сағынчам, пістің кӧп кізінің сарыннарын піс мында тартчабыс пеер, мында кӧзітчебіс, ойнапчабыс. Айланыс ӧме хакас чирін, чонны, улуғ хазнабысты паза хырығ озаринда даа саблап, кӧп чорыхтарға чӧрче. Че иң хынған кӧрігҷілері оларның чир-суғҷылары полча. Пістің театрда айланыстың тоғызы кӧп. Ниме саринаң, иң пастағызын піс пу хайдағ-да тайығларда, я, вот, Чыл пазына чонға кӧзітчебіс. Паза, ниме, мындағ кічіг палаларға пу программа пар, ниме, тадар кӧгенек хайдағ, я, ол пу пістің полған на хайдағ анда хоос, я, ниме, тігілген, тағырылған, ол прай анда пілістіг, оңдайлы тигізі апарчабыс, чох апарчабыс пу, ниме, кічіг палаларға. Аннаңар піди алза, айланыстың тоғызы ол мындағ ас пирерге Пістің пу ниме, Республика Хакасияда ла нимес, а піс ам и Новосибирскте чӧрчебіс, я, піди аймах пасха хазналарда чӧрчебіс, піс анда кӧзітчебіс пістің чонның омазын. Хайдағ піс, хайдағ сарыннар сарнапчабыс. Паза пу кӧг тиріглердең хоостыра анда идӧк тоғыс кӧп парча. Мин, пістің театр «Читіген», ол алза, піди пӱкӱле алза, ол мулуңай мындағ музыкальный театр нимес, а піс пістің чонның кибір оңдайын, сағызын піди чуртасха кирчебіс. «Читіген» театр пос чонының тынын, омазын, чаанын хайди читірчеткеннеңер пӱкӱлезінең піс пазағы кӧзідігде чоох апарарбыс. Амды, пу кӱннерде че театр хайдағ тоғыс апарча? Тимненіс парча театр кӱнінге, кӱннің узай, иртен иир, иртен иир репетициялар парча. Ниме тимнепчезер анда? Кӧрігҷілерні нименең хайхадар «Читіген»? Кӧрігҷілер, мин дее позым, ниме, сағынчам, театр ӱлӱкӱні полчатса, анда, ниме, капустник тіпчелер, ойыннар. Пістің театрдың артисттері сыхса, зрительлер, кӧрігҷілер, ниме, хынчалар, я. Килчеткен театр ӱлӱкӱнге піс кӧрігҷілерді алахтырбаспыс, уғаа хынығ ойыннар кӧзітербіс, матап тимненчебіс. Кӧрігҷілердің аразында піс билеттердің номерлерінің хоостыра анда ойын иртірербіс. Пірее ахчаҷахтығ, ниме, призтер полар. Анзы, сағынчам, ниме, пістің андағ ниме полбаан ещё, театр ӱлӱкӱнге андағ ниме итпеебіс. Нинҷе мин уже 93 чылдаң сығара тоғынчам, андағ ниме кӧрбеем ещё. Ам сарнирлар, танцевать поларлар, теелбектер полар, сарыннар полар, капустниктер, хынығ ойыннар полар, прай ниме полар. Ӱлӱкӱн полар. Прайзын хығырчабыс театр ӱлӱкӱнге 27 мартта. Ікінҷілес чоғыл, театр кӱніне пайрамны «Читіген» тимнепчетсе, ол ирістіг полбас. 30 чыл маңнаныстығ тоғызынаң «Читіген» чонның киртінізіне паза хынызына турыстығ пол парған. Че хайдағ ол чыллар полған, «Читігенні» уламох пӧзік чидіглер паза улуғ чідіріглер сағааннар. Аннаңар пазағы кӧзідігде узарадарбыс. Кізінің позының чурты поларға кирек. «Читіген» театр тӧстеліп, піс чуртапчабыс, чох, чуртапчабыс. Анаң андар таңдағызын сағын кӧрзе, піс мына мындағ, Анатолий Георгиевич піске мына мындағ эскиз хоостап пирген. Мына мындағ тура идерге сағынчабыс. Мында ікі сцена полар. Пір зрительный зал, ол тігі айланчатхан зрительный зал. Мына мындағ хысхаҷахти чоохтаза, мына мындағ ниме пӱдірерге сағыс пар. Пар сағыс прай мында чыып кӧрерге, «Читіген» театр ла нимес, а прай пістің, хайди тіпчелер, хакас культуразын.